Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол иалгаз Аԥсны афырхаҵа Беслан Гонџьуа аибашьра ианалагоз зынӡа дқәыԥшын. Иара иқәлацәа рзы аԥсуаа ирҳәоит, иижәшаз аӡыхь ахы ыҵнамхыцызт ҳәа, 20 шықәса дырҭан. Аԥсадгьыл ахьчаҩ дыргәаладыршәеит аҵара ахьиҵоз акласс уадаҿы. Иахьа ара аҵара рҵоит абыжьбатәи акласс аҵаҩцәа. Шәыла иазҳап Аԥсны ахьыԥшымра, шьала иаҳзаажәгаз гәыла разыла. Ашәҭгьы арҿыхап илашоу сымра, аха иҟоу акоуп, иабом уи шәа шәыла. Ашкол уахьааҩнало икыдуп зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз ашкол аушьҭымҭацәа рыхьӡ зху амемориалтә ӷәы. Аԥсуа школ, ашьхаруаа рышкол иааӡаз аӡәырҩы рабџьар шьҭыхны иҩагылт. Аусмҩаԥгатә ахь ааԥхьара рыман ашкол аушьҭымҭацәа Саид Ҳашбеи Алхас Мархолиеи. Дара уажәааигәа Аԥсны абираҟ Эльбрус аҳаракырахь ихаргалеит. Хықәкыс ирыман аибашьраан афырхацәа ирхыргаз аҿы рхы ԥыршәарц. Ҳгәы иҭаҳкит, хәыҷык ҳҽазыҟаҳҵон, егьиуан. Раԥхьа, нас, хәыҷык имариоуп ҳәа ҳгәаҿы ус иҟан, аха нас, аҭҵаара ҳаналага, абри аус ишыҟоу, ахалара, нас, албаара, егьи убри зегьы ҳаназнеи, хәыҷык ишыцәгьоугьы ҳбеит. Жәамш раҟара агеит. Абри ашьха ахалара, нас уи уа уаннеиуа, иаразнак унеины ухалар ауӡом. Ирымаз ааӡареи апатриотизми рыԥсадгьыл ахьчарахь ирыхон, иреиӷьӡақәаз рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, убарҭ рыгәҭа дгылоуп Беслан Гонџьуа. Ирҵаҩцәа дыргәаладыршәоит дуаҩ ҟәымшәышәны, аԥсуала иааӡаз арԥысны, иқәра ишаҵанамкуаз ала аилкаара иман ҳәа азгәарҭон. Аибашьрагьы ианалага зегь раԥхьа иара дгыланы аибашьрахь дцеит, ҿырԥшыганы. Ихцәажәо, дыздыруа зегьы-зегьы, даараӡа ҿырԥшыганы, ихцәажәон. Ԥсуала, ԥсуа лафӡала агәаҵәа зыӷраз ҷкәынан. Иццакны имҩасуа ашықәсқәа ирылшом аибашьра иааннажьыз ахәрақәа рырӷьара. Дхәыҷы аахыс дыздыруаз Беслан иан лаҳәшьа Елеонора Барцыцԥҳа аибашьра ианалагоз ихымҩаԥгашьа џьалымшьаӡеит. Гәыхьс исымоу иҟәаҟәа иқәсҵеит аӡӷабрагьы, аҷкәынрагьы ныҟәигаларц, аха иара иԥсҭазаараҿы иаҳа иуадаҩӡаз еиҭа афырхаҵара дазааирц азыҳәан аибашьрагьы иара иԥсҭазаараҿы даԥыларц акәзаарын. Аха сыззааҭгыларц исҭаху абра асалам шәҟәы, ахҭҳәаа, 1986 шықәсазы афбатәи акласс аҿы аҵара зҵоз Лима Павел-иԥҳа ахҭҳәаа анлырҩуаз убыс иҳәеит: «Сара исҭахуп Аԥсны аибашьра ҟамларц, саԥхьаҟа исҭахуп сҳақьымны сыҟазарц, сҟаларц, исҭахуп ҩыџьа аԥҳацәеи ҩыџьа аҷкәынцәеи срабзарц» ҳәа убыс иҩуеит. Ҳәарада, Бесик, Беслан иҭахын уигьы аԥсҭазаара, иҭахын иара иԥсадгьыл, иара ихшарала, иара иԥсҭазаарала далахәхарц, далахәызарц, аха уи иаҭәамшьамхеит. Рыԥсы ақәырҵеит Аԥсны аҵеицәа хьӡырҳәагақәа, урҭ рыхьӡ бираҟҵас еснагь ихашәыршәылоит Аԥсынра. Иахьа ашкол аҿы имҩаԥгаз аусмҩаԥгатә абиԥара ҿыц рҭоурых рханаршҭӡом. Фатима Гергиаԥҳа, Хьыбла Хәарцкиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.